Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, kumaha damang sadayana? Alhamdulillah. Alhamdulillah upami daramang mah. Mugia urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Alhamdulillah ayeuna urang tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda sok sanaos ngalangkungan media pembelajaran daring. Materi dina kegiatan pangajaran ayeuna Bapa baris medar materi perkawis pakeman basa. Fokusna diarahkeun kana dua wanda pakeman basa, nyaeta babasan jeung paribasa. Tujuanana sangkan hidep maham pakeman basa, babasan jeung paribasa. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang langsung wae pedar materi pakeman basa. Mangga diperhatoskeun. Anu kahiji urang pedar wangenan atanapi harti pakeman basa. Dina bahasa Indonesia, pakeman basa sok disebat idiom. Nyaeta ungkapan atawa wangun basa anu khusus tur mandiri. Runtuyan kecap-kecapna geus matok. Urutan kata-katanya sudah tetap, tidak bisa dirubah. Sarta harti anu dikandungna teu bisa dihartikeun sajalantrahna nurutkeun harti tata basa. Serta arti yang dikandungnya tidak bisa diartikan apa adanya menurut arti tata basa. Jenisna atau wandana. Pakeman bahasa boga rupa-rupa jenis. Di antarana aya babasan, aya paribasa, rakitan lantip, kecap kiasan, cacandran, uga caturangga, repok, kekecapan, jeung salian ti eta. Tina wanda pakeman basa tadi aya dua wanda pakeman basa anu bakal diterangkeun ku Bapa ayeuna. Anu kahiji babasan, anu kadua paribasa. Anu kahiji babasan. Urang titenan heula wangenan atanapi harti babasan. Babasan teh nyaeta pakeman basa anu ungkarana parondok yang kata-katanya pendek-pendek. Pendek di sini umumna ngan diwangun ku dua kecap, hanya dibentuk oleh dua kata. Kemudian artinya geus matok, arti yang terkandungnya sudah matok, sudah tidak bisa dirubah, tidak bisa diganti. Ngandung harti siloka atau kiasan, mengandung makna siloka atau kiasan, tur kalolobaanana ngagambarkeun sifat jalma, serta kebanyakannya menggambarkan sifat manusia. Dari arti tersebut bisa dideskripsikan ciri-ciri babasan. Babasan itu merupakan perbandingan keadaan dan sifat manusia. Babasan itu merupakan prase, bentuknya berbentuk prase yang mengandung arti injeman atau arti yang tidak sebenarnya. Babasan itu tidak bisa dirubah-rubah, tidak bisa dikurangi,
tidak bisa dilebihkan atau tidak bisa bahasanya dibikin jadi bahasa halus. Contoh, gede hulu. Tidak bisa jadi kepala besar atau hulu gede. Tidak bisa diganti jadi bahasa halus. Ageng mastakana. Kalau gede hulu, tetap gede hulu. Nah, itu ciri dari babasan. Ayeuna urang pedar contoh-contoh tina babasan. Aya 16 contoh babasan anu baris dipedar ku Bapak. Kahiji amis budi. Bahasa Indonesianya manis budi. Artinya baik budi pekertinya. Somea, dareh murah senyum, toleh seri kabatur, senantiasa memberikan senyum kepada orang lain. Contoh kalimatnya. Si Asep mah budakna amis budi. Si Asep si anaknya manis budi. Mata guru di sekolahna mikanya ka manehna. Guru di sekolahnya menyayangi kepada dia. Kedua, buntut kasiran. Artinya pedit, koret, hese mere kabatur. Contohnya, jadi budak teh ulah buntut kasiran. Jadi anak tuh jangan suka pelit. Mun boga kadaharan, babagi kabatur. Kalau punya makanan, bagi-bagi dengan orang lain. 3. Hampang birit. Artinya, babari dititah. Ringan pantat, artinya gampang disuruh. Henteu kedul, tidak malas. Contoh, tuh tingali neng titin mah hampang birit. Tuh lihat neng titin sih, ringan pantat. Lamun dititah teh, sok langsung hudang, tekelekad. Kalau disuruh itu langsung berdiri, tidak malas-malasan. Itu arti dari hampang birit. Yang keempat, tuturut munding. Artinya, nurutan batur bari teu nyaho maksudna. Contohnya, jadi siswa teh ulah sok tuturut munding. Kalau jadi siswa, jangan suka ikut-ikutan. Tuturut munding itu ikut-ikutan. Batur bolos, urang oge milu bolos. Orang lain bolos, kita juga ikut-ikutan bolos. Itu arti dari tuturut munding. Selanjutnya yang kelima, ayem tentrem. Artinya tidak punya rasa khawatir, takut. Hatinya senantiasa senang. Contoh kalimatnya, kahirupan Ustadz Ramli mah genah ningalina, enak melihatnya. Tiba retokene semenjak dahulu, anjeuna mah jalmina ayem tentrem. Dia sih orangnya ayem tentrem, senang hatinya, tidak pernah punya rasa kekhawatiran. Babasan berikutnya nomor 6, ilmu ajuk. Artinya ilmu ajuk ini mapatahan batur bari sorangana teu bener. Contoh, si toing mah ilmu ajuk. Mapatahan ka batur bisa, manehna sorangan teu bener kalakuanana. Menasehati orang lain bisa, dianya sendiri tidak benar kelakuannya. Itu arti dari ilmu ajuk. Ketujuh, gede hulu, besar kepala. Artinya sombong atau adigung. Contoh, jadi jalma mah ulah sok gede hulu. Lamun ditanya teh, ulah jamendut bae. Jadi orang tuh jangan suka sombong. Kalau ditanya, ulah jamendut bae, jangan cemberut saja. Itu arti dari gede hulu. Kedelapan, hejo tihang. Artinya resep pipindahan tempat atau pegawaian, senang pindah-pindah tempat atau pekerjaan. Ari geus digawe teh kalau sudah kerja sih ulah sok hejo tihang. Jangan suka pindah-pindah pekerjaannya. Lakonan heula we meh betah. Jalani saja dulu biar betah. Itu arti dari hejo tihang. 9. Panjang lengkah.
artinya loba pangalaman. Contoh, paduduh mah panjang lengkah, pangalamanana rea pisan dages ngalanglang kamamana. Paduduh si panjang lengkah, banyak pengalaman, pengalamannya banyak, dages ngalanglang kamana-mana karena sudah melanglang buana. Berikutnya yang ke-10, era parada. Artinya, era parada itu malu oleh kelakuan teman. Era ku kelakuan batur. Contoh, abdi mah ngarasa era parada ku kalakuan si gali. Nu teu aya kapokna jail ka batur. Saya sih merasa malu oleh kelakuan si gali yang tidak pernah ada kapoknya, suka jail ke orang lain. 11. Kurung batok. Artinya, cicing wae tara liar ti imah, tepi ka teu nyaho nanaon, diem saja di rumah, sampai tidak tahu apa-apa. Contoh kalimatnya, tari masok kurung batok, tari si suka diam saja di rumah, di imah wae tara ulin kamamana jeung babaturanana. Di rumah saja, tidak pernah bermain dengan teman-temannya. Ke-12, epes meer. Artinya, babari cerik, gampang nangis. Contoh, kalau merasa jagoan sih, ulah epes meer, jangan gampang nangis. Dititah ku guru kaharep, teu bisa teh ulah cerik. Disuruh oleh guru ke depan, tidak bisa itu jangan menangis. Itu yang ke-12. Yang ke-13, lair gado. Artinya resep barang penta atau celamitan. Contoh, si tati mah lair gado, si tati sih senang meminta. Mun ningali batur jajan teh, kalau melihat orang lain ada yang jajan, langsung minta makanannya. Itu lair gado. 14. Kokolot begog. Artinya niron-niron kelakuan atau omongan kolot. Niru-niru kelakuan atau omongan kayak orang tua, sok tahu kayak orang tua. Contoh, si tatang mah kokolot begog, kalakuanana teh sok-sokan siga kolot. Kelakuannya suka sok-sokan seperti orang tua. Itu arti dari kokolot begog. 15. Lungguh tutut. Diam keraca, diamnya keraca. Artinya tara liar ti imah. Tidak pernah keluar rumah. Tapi sakalina liar ti imah, tapi sekalinya keluar dari rumah, unggal tempat diamprak. Tiap tempat itu didatangi. Contoh kalimatnya, tuti mah ari di imah lungguh tutut. Tuti sih kalau di rumah lungguh tutut. Geus keluar mah liar ulina teh. Kalau sudah keluar sih pergi kemana-mana. Itu arti dari lungguh tutut. 16. Gurat batu. Artinya gurat batu itu mawa karep sorangan, membawa karep dewek, keinginannya sendiri. Contoh, watak si putra mah geus gurat batu. Watak si putra si sudah gurat batu, moal bisa dirobah. Wataknya sudah bawa karep dewek, sudah memikirkan atau membawa keinginannya sendiri. Nah, moal bisa dirubah, tidak akan bisa dirubah. Nah, itu contoh-contoh dari babasan. Kita lanjutkan ke materi yang kedua, yaitu paribasa. Kita bahas dulu urang pedar heula harti tina paribasa. Paribasa nyaeta pakeman basa Sunda anu ungkaranna leuwih panjang tibatan babasan. Sejenis pakeman bahasa Sunda yang kalimatnya lebih panjang dari babasan. Umumnya ngandung arti babandingan, umumnya mengandung arti perbandingan, atau siloka lakuning hirup, atau lambang hidup, nu leuwih jero, yang lebih dalam. Eusina mangrupa pangjurung laku hade, isinya itu biasanya berbentuk pangjurung laku hade, menyuruh berbuat baik, panyaram lampah salah, melarang berbuat salah, jeung pienteungeun atau wawaran luang, dan
cerminan kehidupan. Contoh-contohnya. 1. Peribahasanya adean kukuda berem. Adean kukuda berem ini artinya agul atau ginding oleh pakaian dapat pinjam. Contoh, gaya sote si kardun mah lantaran adean kukuda berem. Gayana ku make barang benang nginjem ti lancekna. Gayanya dapat pinjam barang dari kakaknya. Yang kedua, anjing ngagonggongan kalong. Anjing menggonggong kelelawar. Artinya ada keinginan tapi tidak melihat keadaan. Contoh, si Dudung bet siga anjing ngagonggongan kalong. Hayang beli motor, Dudung ingin beli motor, tapi ningali kondisi, tapi tidak melihat keadaan dirinya. Nu sakitu loba hutangna, yang begitu banyak hutangnya. Itu anjing ngagonggongan kalong. Berikutnya, jati kasilih ku junti. Artinya, pribumi kalah oleh pendatang. Contoh kalimatnya, di kampung Pabaru mah estuning jati kasilih ku junti. Di kampung Pabaru betul-betul jati tersisihkan oleh junti. Kebiasaan hade ciri khas eta kampung, kebiasaan baik ciri khas kampung tersebut geus ilang diganti ku kebiasaan masyarakat modern. Sudah diganti dengan kebiasaan masyarakat modern. Tuh. Keempat, goong nabuh maneh. Gong nabuh sendiri. Artinya mengagulkan diri sendiri, menyombongkan diri sendiri. Contohnya, si wakiat mah teu ditanya oge sok langsung goong nabuh maneh. Si wakiat sih tidak ditanya juga suka goong nabuh maneh, suka mengagulkan dirinya sendiri. Manehna api-api pintar, padahal teu bisa nanaon. Dia pura-pura pintar, padahal tidak bisa apa-apa. Selanjutnya nomor 5, buruk-buruk papan jati. Artinya, walau bagaimanapun besar dosanya, ari dulur mah sok hayang nulungan. Karena saudara tetap harus kita tolong. Contoh kalimatnya, najan goreng adat ge, walaupun jelek kelakuannya, Andi masih bela kadulur, Andi masih membela saudaranya. Da kasebutna buruk-buruk papan jati. Karena buruk-buruk papan jati. Selanjutnya yang keenam, cul dog-dog tinggal igal. Membiarkan dog-dognya tinggal tariannya. Artinya meninggalkan pekerjaan yang sudah baku. Mencari pekerjaan yang belum tentu penghasilannya. Contoh kalimatnya, ulah sok cul dog-dog tinggal igal. Geus puguh gajihna gede, malah neangan deui pagawean di tempat sejen. Itu contoh kalimatnya. Sudah jangan suka cul dog-dog tinggal igal. Sudah karuan gajinya besar, malah nyari lagi kerja di tempat yang lain. Tuh. Kalau dalam bahasa Indonesia mungkin sama juga dengan moro julang, ngalepaskan pesing, memburu julang sementara pesing yang sudah di tangan dilepaskan. Berikutnya yang ketujuh, asa mobok manggih gorowong. Artinya boga kahayang aripek aya nu nyumponan, punya keinginan, ternyata ada yang memenuhi keinginannya itu atau ada yang memberi jalan. Bari teu disangka-sangka, sambil tidak disangka-sangka. Contoh, Pak Ade hayang boga motor, menang bonus lembur ti pimpinan, atuh asa mobok manggih gorowong. Pak Ade punya keinginan pengen punya motor, ternyata dapat bonus lembur dari pimpinan, ya serasa mobok manggih gorowong. Ada keinginan, ternyata ada yang memenuhi, itu mobok manggih gorowong. 8. Hade tata hade basa. Artinya tingkah laku dan omongannya itu baik. Contoh kalimatnya, tingali neng Eka, kalakuana hade tata hade basa, matak pikaresepen pisan. Lihat tuh neng Eka, kelakuannya baik,
Perilakunya baik, bahasanya membuat orang lain senang. Itu hade tata, hade basa. 9. Banda tatalang raga. Banda itu untuk menolong jiwa raga kita. Contohnya, alhamdulillah penyakit teh cager najan beak bebek beak soang. Buktian banda tatalang raga. Penyakit itu alhamdulillah sehat. Walaupun beak habis segala-galanya. Sebagai bukti bahwa harta itu tatalang raga untuk tandonannya jiwa raga kita. 10. Saina herang laukna benang. Artinya menyelesaikan sebuah perkara itu dengan cara yang baik serta membuat orang lain senang. Contoh, mun ngarengsekeun masalah kudu saina herang laukna benang, ngarah ngeunah ka sakabehna. Ikannya bening, airnya bening, tapi ikannya juga didapatkan. Itu saina herang laukna benang. 11. Indung tunggul rahayu bapak tangkal darajat. Artinya itu ibu bapak sebagai sumber kesenangan kita yang jadi anaknya. Contoh, kelakuan orang teh kudu nurut yang taat ke kolot. Kelakuan kita tuh harus nurut dan taat kepada orang tua. Da indung mah tunggul rahayu bapak tangkal darajat. Karena ibu sih sebagai tunggulnya kerahayuan, pohonnya kerahayuan, bapak sebagai pohonnya derajat kita. Itu indung tunggul rahayu bapak tangkal darajat. 12. Kaciwit kulit kabawa daging. Artinya kababawa kubatur anu nyieun salah, terbawa-bawa oleh orang lain yang berbuat salah. Contoh, lantaran babaturan tukang nipu, karena temennya itu tukang nipu, manehna oge kaciwit kulit kabawa daging, milu disalahkan dia, akhirnya juga ikut disalahkan. Tercubit kulitnya, dagingnya terbawa. Itu nomor 12. 13. Leles jeje liat tali, artinya bijaksana dalam memutuskan segala macam masalah perkara. Contoh, nu jadi sepuh mah bakal leles jeje liat tali. Dina ngasuh putrana. Orang tua sih akan leles jeje liat tali. Jejernya lentur, talinya kuat. Lihat. Ini dalam mengasuh anak-anaknya. Tuh leles jeje liat tali. Kedua lagi, 14. Ari di arah supana kudu dijaga catangna. Kalau diambil supanya, harus diambil catangna, harus dipelihara catangnya yang menghasilkannya. Artinya kalau punya barang yang diinginkan hasilnya, kita harus memelihara yang menjaga barangnya. Contoh, Udin motor norek dipakai ngojek teh urus atuh. Udin motor yang mau dipakai ngojek tuh rawat. Beh tebabari ruksak biar tidak gampang rusak. Ari di arah supana dijaga catangna. Kalau diambil penghasilannya ya dijaga yang menghasilkannya. Itu di arah supana kudu dijaga catangna. Peribahasa yang terakhir, ayakan mah tara menang kancra, artinya hasil itu tergantung pada usahanya. Contoh, si Tata mah yang jadi presiden, si Tata ingin jadi presiden, tapi embung sekolah, tapi tidak mau sekolah. Atuh moal bisa, tentunya tidak akan bisa. Da ayakan mah tara menang kancra, karena seser itu tidak akan dapat ikan yang banyak. Nah itu ayakan mah tara menang kancra. Eta dua materi tentang babasan dan peribahasa. Materi babasan dan peribahasa ini dirangkum tina LKS dari LKS kaca halaman 9 sampai 27. Kemudian nanti setelah selesai menonton video ini ada link soal. Link soalnya di situ ada http bla bla bla, tinggal disalin aja oleh kalian. Selanjutnya setelah dibuka silakan kalian kerjakan. Di situ ada soal menjodohkan. Jadi memasangkan soal babasan dengan pasangannya yang di kiri dan yang di kanannya. Begitu juga untuk peribahasa soalnya menjodohkan, jodohkan bagian kiri dengan bagian yang kanannya.
Itu saja yang bisa Bapak terangkan untuk kesempatan kali ini. Semoga kalian memahaminya, dan apabila tidak ada atau belum atau masih ada hal-hal yang kurang paham, bisa ditanyakan langsung ke Bapak melalui WA atau melalui Google Classroom. Terima kasih, hatur nuhun, karena segala perhatosanana dari semua perhatiannya. Mohon maaf, nyuhunkeun dihapunten tina samudayaning kakirangan nana dari segala kekurangan-kekurangannya. Bapak akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.